Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m Gvray shànshér kàru Romarì kaq svng dvzv́r Poloí vrūò we kàru 6 tut 12 tiq kèní 18 tiq gø tashàì nø pvlacè nvgùn lúnshìlv́m wàí. Wedø í rvt nø góngsha mvpnøt mvlá nøt tvrà svng lvcv̀n lvda dø wà lú ngò we mvràí bøpsháò we namaq shagóng svng øpni dèzv́rshìnøngni. Vrá namaq góng dvgv̀ngrì gø mvdøng mvman we dvzøm dvrè rvzi mvrà svng tvlē mèmvnshìnøngni. Dvshàshàlè namaq nø shìyv́ng kèní cúnshì lú ngì vsvng èlínøng dø tiqdvchá vdè gø̀nshaq nø Gvray kaq tèlèshìnøng dangí namaq góng dvgv̀ngrì gø døngman we dvzøm dvrè ílv́m Gvray kaq mv̀ng shèrúngshìnøng. Kadø íe wani namaq nø dvrá lòng lv̀ngpv̀ngø mèv̀lnøng dø jejú lv̀ngpv̀ngø lè èv̀lnøng we í rvt mvrà nø vkvt kèní kukaq namaq mvdv̀mø vrá angkàng wáshì dvzv́rlv́m mø̀íá mì. Wedø íni kadø íe. Nøngmaq nø dvrá lòng lv̀mpv̄ng mø̀í dø jejú lv̀mpv̄ng lè a lì we í rvt nø mvrà wá mv̄nshàì ni ma. Wedø nø kadø wa í lvdaq ni. Namaq dè nø kagǿ kà svng táā nø ang vshuq wáshìlv́m tèleshì bǿnøng kvt nø ang kaq ètáānøng we wegǿ vshuq lè èínønge. Mø̀íni shìlòng kaq dvtuq we mvrà vshuq mø̀íni døngman we dvtut lúnlv́m yv́ng svng shøl we kà tálv́m lòng namaq rvcv̄ngshì rà we mèsháshìnøng ma. Vzv̀ng namaq nø mvrà vshuq èwáshì yv̀ngshà nìgø namaq kaq tvlē yà ngà we shvngøt kà ang dvlà svng vkvt shòshò wa nø ni ètá bǿshà rvt nø Gvray kaq oqà vrá mvrà kèní shvláng èlún bǿshà dangí namaq nø døngman lòngò vshuq èyv̀mshà. Gvray mòngkà tashì we shvngbe mvdv̀m Gvray ang kèní mòngzø̀l we ìshøt jejú toshì èlúnnøng.